Murakoze. Nk'uko mubizi, aha dufashe kano kanya kugira ngo dutabarize Uburundi, dutabarize Abarundi, dutabarize abavyeyi bariko barahekurwa batazi ikiro kirabahekura, bivuye kuri ba mpemuke ndamuke banda yamutaye biyita ngo ntibaharanira ivyicaro vya politike, ngo bari mu mashirahamwe aharanira agateka kazina muntu. Aha mu nkundire, bavyeyi mwese mutwumviriza, Barundi, nawe leta y'Uburundi mutwumvirize, dushira habona ibijanye n'ivyo ishirahamwe FOCODE rirongowe n'umuntu twokwita umuhemu Pacifique Ninahazwe ariko arakora. Pacifique Ninahazwe aherutse gushira ahabona umugambi yise Ndondeza, ngo ni umugambi wo gutabariza Abarundi ngo ariko baranyuruzwa n'inzego z'umutekano za leta y'u Burundi, ngo bariko banyuruzwa n'imbonerakure, ngo bariko banyuruzwa na leta y'u Burundi. Uwo mugambi Ndondeza ufashwa n'ishirahamwe ryitwa INDI ry'Abanyamerika, rikaba rinakorana n'irindi shirahamwe ry'Abahorande rihambaye cyane risanzwe rifasha mu mugambi wo kurondera ababa banyurujwe canke kurondera ibiziga vy'abishwe. Ku muntu umwe iryo shirahamwe ryerekanye yuko yishwe, bakaba batoye ikiziga ciwe, Pacifique acahabwa ama euro 7,500. Ku Murundi bavuze ko yanyurujwe ariko mu nyuma akaboneka, nuko nyene Pacifique aca ahabwa 7,500 vy'ama euro. Ivyo bisigura yuko ari amafaranga nawe aba yakoresheje kugira ngo abo bantu ashobore kubatabariza baboneke bakiri bazima canke baboneke ari ibiziga, bahambanwe iteka ryabo. Ni umugambi uhambaye cyane uri kurahekura Abarundi. Bavyeyi Barundi bo mu bwoko bwose, mu migambwe yose, murengere ibibatandukanya mu migambwe, murengere ibibatandukanya mu bwoko, murengere ivyo mupfa, munyumvirize. Je ndiko ntabaza nk'umuvyeyi natohoje ibi bintu. Pacifique ayo mafaranga arinda kuyaronka yerekanye ikiziga canke yerekanye uwo yita ko aba yanyurujwe. Imbere yuko tubandanya tubaha izo nkuru, Barundi, Barundikazi, bavyeyi mwese muriko murahekurwa, nimutubwire ingene umuntu ashobora kuronka ifoto y'umuntu bahejeje kunigura ubwo nyene canke bahejeje kurasa ubwo nyene, amaraso akiri frais ariko iriko araseseka, nimba atari we aba yamwishe canke nimba uwumwishe atari we yaciye afotora uwo muntu ngo aca amurungikira iyo foto ubwo nyene. Ayo mafoto yo yaronka gute ko tuzi Pacifique atari mu Burundi? Amafoto yoboneka n'abajejwe umutekano canke administration batarabibona, we akaba yayaronse, biba vyagenze gute? Ngivyo bintu rero tugira tubasigurire ingene bigenda, mu dutega amatwi. Biciye ku ma réseaux sociaux yashyizweho ku muhora washyizweho na Pacifique, arafise umugambi yashyizeho kuronderera visa Abarundi bifuza kuja mu mahanga, baba bahunze, baba bahungishije canke abatanze amafaranga. Aha rero tugira tuvuge abatanze amafaranga, amadolari 3,000. Pacifique arafise abo akoresha i Burundi bamukorera muri ba bandi bari basanzwe bari mw'ishirahamwe FOCODE. Ubona ko yahunze wenyene, mugabo ishirahamwe FOCODE ritahunze, ryasigaye mu gihugu. Bajya rero nibakoresha mu kugenda kurondeza abantu bifuza kuja hanze. Abafise indwara, abafise ingorane, ati: "Mwebwe niba mugomba kuja hanze, murondere amadolari 3000, tuca tubereka ingene mugenda hanze." Bica rero muri uwo mugambi ndondeza. Ni ukuvuga yuko ugiye agatwara ayo madolari 3000, baca bamutegeka kuca anyika akaja mu Rwanda canke i Buganda, akagenda n'imodoka Pacifique wenyene yarondeye biciye kubamukorera ico gikorwa i Bujumbura. Uyo muntu akaca agenda i Buganda canke mu Rwanda, Pacifique akaca ashira ku ma réseaux sociaux ngo: "Ndondeza, ndondeza naka, ifoto yiwe ngiyi, yazimanganye, yagiye, yanyurujwe na documentation." Uno muntu ashitse i Buganda canke mu Rwanda akakubita indwi 2, mu nyuma Pacifique akaca yandikira iri shirahamwe INDI ati: "Wa muntu twamuronse, yacitse ku icumu, yomokeye mu Rwanda niyari, kandi ntashobora kuja mu Burundi, baca bamwica. Aha rero igikenewe ni uko twomuhungisha." Hakaba hariho umugambi, nk'uko twagomba kubibabwira, muce mugenda mu bitohoze, Barundi, Barundi kazi, makungu mwese. Hariho umugambi mu gihugu cy'Ubuhorande. Tubasha kubabwira yuko ubushikiranganji bw'ubutungane bw'igihugu cy'Ubuhorande bwandikiye serivisi za étrangers zisanzwe zitanga ubuhungiro yuko Umurundi wese azovuga ko ahunze leta y'u Burundi, ko iriko iramutoteza, igomba ko ahunze viol, ni ukuvuga bajya bafatwa ku nguvu, canke ko ari umumenyeshamakuru, canke akorana n'ikimenyeshamakuru, canke ko akorera ONG, canke asanzwe atanga amakuru muri ONG, ko uwo muntu aca aronswa ubuhungiro ubwo nyene. Leta y'Ubuhorande, ni ukuvuga ibicishije ku bushikiranganji bw'ubutungane, bahejeje kubisaba abasanzwe bashinzwe gutanga ubuhungiro. Uwo mugambi rero Pacifique Ninahazwe ari muri wo, arazi ko ivyo bintu bihari. Ntibiri ngaha mu Buhorande gusa, biri mu bihugu vyose ivya Buraya, Amerika na Canada. Uwo mugambi ndondeza niwo wishinze kurondera amaviza y'abo bantu. Umuntu rero atanze miliyoni ayo mafaranga angana n'amadolari 3000, ayatanze, baca berekana yuko ahejeje kuboneka, yuko vyagoranye kugira ngo aboneke, yakingiwe n'aba canke bariya, habanje gutangwa uburyo bungana uku canke buriya. Muri ico gihe rero baca bamuronderera visa biciye mu ishirahamwe FOCODE, kuko ako niko kazi ajejwe. Twashaka leta y'u Burundi, mutwumva, bantu muri mu nzego z'umutekano, bavyeyi mwese, murondere murabe, muza gusanga ko inzira umuhora abarontu bariko baronkamo amaviza ni muri ubwo buryo bwa Pacifique bwa ndondeza, kandi ntawe ugenda adatanze amadolari 3000. Muze mu bitohoze, muzobibona. Ni ukuvuga yuko mugiye kuraba n'urugero rw'abantu bariko baraja hanze baronka amaviza n'ayo mafaranga batanga. Hakaba rero uwundi mugwi ntiyoguma yerekana ababonetse gusa batapfuye, hariho abandi atanga ko ikimazi. Abo nabo ni bande? Abo nabo, nk'uko ari serivisi zihari zibwira abantu ngo tubarondere amaviza, tubarondere amaviza, baraja no mu bari mu mugambwe uri ku butegetsi, bakavuga bati: "Mwebwe naho mwizirikira kuri CNDD-FDD, iyo muja hose murinda gupfa, ibibazo murabibona, namwe turashobora kubafasha, mwambonera kuremwe, mw'abapolisi mwe, bande yande mwese, namwe turashobora kubafasha." Hagize umwe rero ajujuta akemera, ari mu mugambwe uri ku butegetsi canke iyi migambwe turongoye, Pacifique aterekwa no mu jisho, araheza akaca bakira nabo nyene, akabaka ayo mafaranga. Mugabo wewe amafaranga, abo bobo amafaranga baramutse banayaronse, ntaheza ngo abareke baronke ayo maviza. Aca ababwira ati: "Banze namwe mugende aha n'aha n'aha, munyegere, comme ça tube turabarondera amaviza, muzoca muva ngaha anye muja kuririra i Kigali canke muja kuririra i Kampala." Abo o afise imigwi y'abicanyi, baca babica, bakaca bafata amafoto yabo. Ubwa mbere na mbere bakiba. Bajana aho hantu kunyegera, babanza kubafotora, bakerekana kuri ya ma réseaux sociaux, bakongera bakereka ya ONG INDI bati: "Aba turondeze, two turabarondera, bazimiye, ntituzi iyo bari." Documentation yabafashe, bafashwe na Kazungu, bafashwe na Steve, bafashwe na Ndakugarika, bafashwe na Bunyoni, batwawe, nta wuzi iyo baroye. Bakaca babica, bakaca bavuga ati: "Ba bantu rero babonetse, mugabo babonetse ari ibiziga, ngaba n'ingene babishe." Nuko ayo mafoto y'ibiziga aboneka. Bavyeyi rero muriko muratwumviriza, leta y'u Burundi mutwumviriza, ibi bintu mu kubivuga dutanze natwe ubuzima bwacu, twemeye gutanga amaraso yacu. Turazi ko uno mugambi urimwo abicanyi, urimo n'ubwicanyi, mugabo je kubw'umutima wo gukunda igihugu no gukunda bene wacu ndabakebuye. Mwagwaruka muko murasaba amaviza, Pacifique naco mupfana, ni umwicanyi mu bandi, ni umukunzi w'inda. Ayo mafaranga amadora, ama euro 7500 arinda kuyaronka muri ubwo buryo, kuko nta kandi kazi afise, ntaco akora, mwese murabizi, kandi arinda kubaho, kandi atunzwe na vyinshi kuko yaragutse. Mugabe namwe leta y'u Burundi, turasavye murondere iri shyirahamwe INDI, muri bwize ukuri yuko abo bantu Pacifique ari wa créa abanyuruzwa, avuga ko ari abanyurujwe muri uwo mugambi. Bace baharura abantu bose yasabye amaviza, muje kuraba uko bangana, muja gusanga bose atanumwe ariko aratotezwa. Mufate umwanya wo kubitohoza, hanyuma muri abo bose mba tubabwira, ntatanga ibiziga vy'ubwoko, atanga ibiziga vy'ukwereka abo bantu kugira ngo baronke amafaranga. Bahutu, Batutsi, bantu muri bu butegetsi n'abatari muri bwo, namwe muri mu migambwe irwanya ubutegetsi, mwumve ko mubangamiwe, mwumve ko umugambi wa Pacifique ari uwo kubamara kugira ngo yironke ivyo yironkera. Ayo maviza hari abazogira amahirwe bakayaronka, n'abandi bazotangwa ko ama images ari ibiziga. Murakoze.